Биоскоп Югославия бул полни з бебами. Родичи их приведли же би ше змагали у рачкованю, преблєканю, меняню пелюхох, випиваню млєка и соку з фляшки и у мераню чежини. То императив, стратеґийна ствар Сербиї же би здумала способ же би ту було цо вецей беби. Шицки ше поносую же планета преоптерхована зоз жительством, а держава Сербия пуста, валали остали без жительства. Тота програма нєобчекована, интересантна и спонтана и нє знам хто може остац ровнодушни кед ю патри. Думам же таке дацо треба орґанизовац у шицких городох Сербиї праве на таки способ и тото би мало одгук. Наймладша беба достала грамоту и награду 10.000 динари, а найчисленша фамелия, попри грамоти, достала 20.000 динари. За шицких нащивительох и беби котри ше змагали були обезпечени красни награди. Попри Минї Суботи и Любивоя Ршумовича, госцих забавяли Мария Мирович, Тоде Николетич, Бранимир Чосич и Малац Ґениялац зоз Вербасу.